ברענגען אייך היינט ווי יעדן זונטאג אין דער צייט א נייעם עפיסאד פון דער סעריע צרות ביי לייטן. פארהאנג. די צייט, עטליכע יאר נאך דער ערשטער וועלט מלחמה. דאס ארט, א אידיש הויז אין בראנזוויל, די היים פון מיסטער און מיסיס סטוטשקאוו. סיי מיסטער סיי מיסיס סטוטשקאוו זענען טעאטער מענטשן, אקטיארן, און ער ארבעט אויך ווי א שרייבער. נישט לאנג אריבערגעקומען פון יענער זייט צוזאמען מיט זייערע צוויי קינדערלעך, איז וויפיל דערפאלג האבן זיי געקענט האבן איידער ס'איז געקומען די גרויסע דעפרעסיע און חרוב געמאכט די וועלט. אבער א איד גיט זיך אן עצה. נו, וואו ביסטו געווען דעם גאנצן טאג, גרויסער פארדינער מיינער? וואו בין איך געווען? אין ביבליאטעק. ס'איז דא א ריזיגע זאמלונג פון אידישע ביכער, מ'קען דארט זיצן און לייענען א גאנצן טאג אן געלט. ביכער אן געלט? זייער פיין. אבער גיבן זיי אויך עסן אן געלט? ווייל די קינדער קומען באלד אהיים פון סקול, און איך האב נישט וואס זיי צו דערלאנגען צום טיש. רעג זיך נישט אויף, צילעטשקע. איך ליין נישט סתם אזוי, איך האב דאך א פלאן. איך שטעל צונויף א רשימה פון אלע גראמען אין דער אידישער פאעזיע. גראמען? און וואס וועסטו טון מיט די גראמען? ווער דארף זיי האבן? וואס הייסט ווער דארף זיי האבן? אידישע פאעטן, שרייבערס, איך ווייס. איך האב בדעה צו פארקויפן די רשימה, מען קען פון דעם פארדינען אפאר טאלער. וועסט דארפן מער ווי אפאר טאלער אויב דו וועסט פארברענגען די גאנצע צייט אין ביבליאטעק אנשטאט ארבעטן. האסט גערעדט מיט שלום'ן? אוודאי האב איך גערעדט מיט אים. ער זאגט אז אפשר וועט ער דארפן איך זאל אים ארויסהעלפן. מיט וואס? ער האט דאך א ראדיא פראגראם פאר קינדער. נו, אפשר וועט עפעס ווערן דערפון. און עפעס איז טאקע געווארן דערפון. מיט דער הילף פון פריינד אין דער טעאטער-וועלט האט סטוטשקאוו אין 1931 ארויסגעגעבן זיין גראמען-לעקסיקאן, וואס איז געקומען צונוץ אן א צאל יידישע פאעטן. און אויפן ראדיא האט ער געהאט גענוג הצלחה ער זאל קענען פארלייענען זיינע אייגענע לידער, מישטיינס געזאגט, אויף דער לופט. ווילט איר האבן מאגנס געזונטע, פענעמער פרייליכע, נישט קיין פארגרינטע, נישט ליידן פון ברענונג אין הארצן, פון קרעמפן, זאלט איר קאכן, באקן, פרעגלען און דעמפן, צי איר זענט נארמאל, צי אויף א דייעט, אויף פלענטערס הייעט. פון דעם פראסטן און ביליגן אויל, וואס לייגט זיך אין מאגן אזוי ווי א קנויל, און מאכט אייך צוקראכן, שלאבעריג, פויל. זאלט איר אידישע קינדער אנטלויפן און קויפן דעם אויל וואס מאכט נישט קיין טשאד און קיין רויעך, און לאזט נישט אין קיטשען קיין ריח מכוער, וואס מאכט די מאכלים קרוכלע און פיין וואס קען בעסער נישט זיין. בא'טעמ'ט און געשמאק אזש אין מויל זיי צעגייען, לייכט צו געניסן און לייכט צו פארדייען, דער אויל פון די אוילן וואס שמעקט א חיות ווי שמן זית. פלענטערס היי העט פינאט אויל. מיט עטליכע יאר שפעטער. נאכאמאל, איך קום גלייך פון סטריט, איך זאג דיר, מען רעדט בלויז פון אונזער נייער פראגראם ביי טאטע מאמע'ס טיש. איך בין געווען ביים בוטשער, האט ער דערקענט מיין קול פונעם ראדיא, און יעדער איינער האט געוואלט מיט מיר כאפן א שמועס. דערפאר גיי איך נישט אהין, אזוי פארנומען ווי איך בין. וואס שרייבסטו דארטן? נאך סקריפטן? מיר דארפן דאך שפילן מארגן אינדערפרי. סקריפטן וועל איך שרייבן שפעטער, ביים סאמע סוף פון אט די בלעטער. שוין גענוג מיט די גראמען נחום, רעד קלארע דיבורים, אויף וואס ארבעטסטו? וואס? איך גראם? איך זאג עס סתם. נחום! שוין שוין! דאס איז א נייער פראיעקט מיינער, א פיינער. איך לייען אדורך אלע ווערק פון שלום עליכמ'ן און פארשרייב די אלע טשיקאווע ווערטלעך און אויסדרוקן. וויי איז מיר, עס האט דיך פארכאפט נאך א משוגעת צו פארשרייבן אלצדינג, און ווי לאנג וועט דאס נעמען דיין נייער פראיעקט, די קינדער זאלן נישט דארפן גיין נאקעט און בארוועס ביז דער טאטע וועט עס פארענדיגן? ציליטשקע, נישטא וואס צו זארגן, קיין געלט וועלן מיר נישט דארפן בארגן, דאס איז בלויז א האבי א נייע, א מחיה. איך נעם זיך שוין צו די ארבעט צוריק, גלייך נאך דעם שטיק.